Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 24 tarík Februari 2020. Añí Nur Fattarkilla Hawala. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrut mazé dheili dheili ónora foijjonto foóñsai de ziín hotá, híin ze dinor e hotá. Kobi furano táke, kobi noya táke, kobi mouzur uore bái hotá hoi fela fore. Ziyán añárattú zorurot beci. Aijja ekkán endilla hotá ainní, ze hotá fúnile bezar lage. Rohingyare ICJ ttu security dito hoiye Borma sorkarore sairgán azab tarár uore felai diye. Ziyán alemi court asé, courtot. Dutiya court yián. Tóile taráre sairgán sual ziín tarár uore tuli diye, tará ekkáno mani nofarer Bormar sorkare. Sorkare mani nofarer, military yó mani nofarer. Ezzonor gán ezzonor fiçe uore ezzonor tuli dui diyore tará rai diye cicinore ziañta goríyore. Bormaye Mogore tuli der decóittare, military ye Mog bagire tuli der. Abar Moge Bormare tuli der, Mog bagiyó Bormar military re tuli der. E surotor mazé mazottí añára dhaincúm. Mazottí añára dhaincúm óile manúic beci fúçe. Zaibar somot mazé gáñth bara uddúa maincóttu diya fore. Dhaincúm ói gile goi. Tóile ehón ekkán endilla situation aiccé, ziyánore añára dhorair, yían ói aiyér ódode. Ziyán dhorair, yían ói aiyér. Ziyán ICJ r asrin kenza asé, ICJ r sual asé, yían UN ottí bála gorí, mozbut gorí óre fúnibolla buli óre dase saf. Zeddúr fare eddúr tará saf ó der, tará dase amor ó gorer. Tuáñra yián duniya olaiya ham gorer dottot, tuáñra ICJ sualore kobul gorí lo cúndor gorí. Tóile yar baade zaiyóre yíanore kobul goródde óile ekká kissú goríbolla súliyot táibo. Mumikká tuáñra faidat táiba, bout hóciyar Bormaye no fúne. Bout hóciyar Bormaye fúnibolla honó rasta no deké. Híte tar decór mazé ó furan karwai zendilla zeddúr solibó de, añára heddúr solaiyum de, ICJ hoi faribó de. ICJ, yá yó ki hoór, hóde ICJ r hotá mozin, añárattú furan zeddúr solaibar asé, heddúr solaiyum de ri. Hotá hon mozin, hóde ICJ r hotá mozin. Furan zeddúr solaiya asé, heddúr solaiyum de, yáttu bará ar beci no solaiyum. Hodún zagar mazé network bon gorí diyum, hodún zagar mazé 144 zari gorí raikkúm. Ar Rohingya óile góre duare guli mariyum. Iín aáde furan ziín asé, híin modin ICJ r hotá mozin, híinlla modin sola óibo de ri, ítara ekkán endilla hotá de. Endilla woktót mazé onora uggúa deikkó no hoó zani. ICJ r mazé ze houwa judge asé, bisarkar, judge iínor bútotti uggúa cinaiyó asé. Uggúa cinaiyó asé. Suloré, tuloré, ezar keñçar dol gorí, uwa gorí táikke diya maiyafua uggúa. Ibár nam óilde Chin Hin Chong bole, Chin Hin Chong. Suloré tuloré bekkín mili maiyafua uggúa asé de, ar náiyo. Nameri maiyafuar, nameri baholeri, maiyafuar bahol. E maiyafua ibá Chin Hin Ching. Tóile ubar, uitar nam de, eriyar razar nam Chin Ko Ching. Ibá Chin Hin Ching. Cainar gín beggín Chin. Cainattú zedún aiyé. Maiyafua ibá Cinar. Ibáye boro hotornak. Duniyai thíyaye ibáre dhora, endilla ibáye ódode ham ekkán gorí di boi táikke. Ibáre kiyólla dhoradde? Ibár dec óiye de beci takot ola onti ficotti. Baden ibáye eçé Cínot mazé. Híyanolla bóliyoré ibáre kessú de asé bafi za maincé. Ar hé kuçor joseng hoilé de hono ene hóñc manúic noó. Hóñc manúic noó de yó noó, héçe uore zaiyóre maiyafua ibáye, yiántu hoddin age ekkán fatari gorí di raikké. Hoódde ki hoór? Rohingyare maijjé de híyan lumiyudun tepiyemu noó hoódde, insaniyotor nuksan goijjé de noó. Hítarar decót mazé zindigi bosór ói aiyé de ekkán mamela honnán. Hóde ek koumoré ek koume, bor koume cóñço koumoré nuksan gorón, ar ek koumoré ek koume de asé hótarat felón, hítarar decót mazé bicí deri zobanar lóti ói aiyé de ekkán mamela. Híyanor matáttu yiáno ekkán yiánor silsila. Ek koumoré ek koume nuksan gorón, ar de asé ekzonor hotá ekzonor nofúnon. Toi endila telem melem gorí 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 soli aiyé de bicí deri foijjonto. Héçe bútotti yiáno ekkán héndila telem melem mamela, yiánoré tuáñra insaniyotor nuksan goijjó buli hoi, jenosaid goijjó buli hoi, tuáñra loóddo óile tuáñra búlot tákiba. Maa óibo tuáñrattí, yá maa ór, en hoódde. Tuáñrattí golot ór. Híbaye oinno kuçor zos ókkol ziín asé, oinno zos ókkol aró 16-17 zon, 30 zon ziín asé, iínoré de asé, ibáye foóila de Asring Enza híbaye údda nelai diyé. Sairgán sual iín tottí mana foribó yá Borma. Iín a. E sairgán tottí mana foribó, hítarar de asé nuksan óiye de iín búzai no faribí. Taráre ijjot húmmote raká foribó. Te ín aró bagaira bagaira sairgán sual ziín diyé, ekkán sualor mazé aró saliccán saliccán sual ókkol diyé, sairgán no, ekkán de sairgán de, sairgánor mazé bohoma 160tán sual ítarar bútore, sairgánor bútore asé. Tóile yían hoi nelai baiccór mazé de foóila bekkíne hótoro bái zos beggúne sain gorí ekattá. Bormar zibá asé híbaye Bormar laguwate diyé, tui Bormalla ham goris. Tui íbaye údda sain goríyoré, óde itaráre endilla de goríyoré, en hoiyóre ekkán habos nelai diyé ziyán Rohingyare safety edde security dibolla buli Bormare hoi diyé. Híyanor mazé híbar sain ó asé, híbaye nize baade sain goijjé de yó, híbaye aró hoiyé yó, bout hotá ókkol asé. Accanotor mazé ibár nize baade ekkán habos, ibár website ot ibár ekkán habos nelai de yían hondilla de. Hóde Senegal edde Gambiyar torfottí, toi Belgium edde Senegal loiyóre zodi mile ódde óile, Gambiyar torfottí sual ainne duwa. Híin ódde óile óibo mamela. Yiánoré zodi no osó ódde óile, tuáñra yá no suro ódde óile, Belgium edde Senegalor mazé zendilla mamela ói uiththíl, héndilla mamela óibo. Ar mamela héndilla mamela ói gile goi ar tuáñra sóoliyoré honó faida no óibo, no óito lóta tuáñra sóolo, ar mamela héndilla óiye. Aró muúntu bicí óibo de híanoré sóolo. Belgium edde Senegal edde loiye, aró muúntu bicí óibo de híanoré tuáñra sóolo, hoiyóre Gambiyar torfóttu de asé, afil ziyán asé. Tuáñra professional measure nelai do, tuáñra de asé, zeddúr fare eddúr Rohingyare baso, enten en hoiyóre ziín de asé. Gambiyaye sual ókkol dil, iínor uore razinama toiyóre de asé. Ibáye údda ekkán ki goijjé de? Ibáye údda sain gorí nelai diyé. Alhamdulillah, torbiyot gom no duwa. Yar baade zaiyóre. Gambiyar torfótti ziyán asé, yiánoré fúniyoré zettót nelai diyé, yar baade zaiyóre ibáye ziyán habos tuillé. Alhamdulillah. Habos yiánot mazé ibáye hoódde, tuáñra Gambiyar torfót sual loi Senegal edde Belgium loi milailé tuáñrar golot óibo. Ar ítarar decór ekkán furan zindigi bosór ói aiyédde mamela ekkánor bútore yiáno ekkán mamela. Yiánoré tuáñra jenosaidor sualor loi zor goidde óile tuáñrar fura fura búl óibo. Maiyafua ibáye, honnúa ibár nam ki nam de? Cing Hin Cing. Cing Hin Cing. Tóile ei cing ibáye cing mari diyé ódode. Foóila lóta dhor accíl. Kiyólla? Ibá uggúa sinar maiyafua. Azar óileyo nizor decóttar boutaré uzol gorí raké. Ítarar decé ziyán sar, híyan ibáttu síra gorí, 10 zonor muúntu ziyán hoó foré, híyan hoói felaiyé de óileyo, ibáye ekkán síra gorí óre nelai diyé. Ene 10 zonor muúntu ziyán hoó foré, híyan hoói felaiyé. Ar yiánoré de asé, ei mamala yiánoré, jenosaidor siḍot loizaiyóre saá foribó de, basá kúna gorá foribó de, héndila mamala dhake dhake uddá nofoóñse. Ajib karbar. Zibár dhor, híba bicí dhor. Zibáre dhora, zibá ói ziyán óibo buliyóre, maincé tháre mone mone yían ói zagói de. Toi niróc buliyóre dahá diyé deri, insaniyot nái, insaniyotor kurisit boiyóre insaniyot nogorówa. Baki kucíc goró, honókiyé amon di nofaribó, sirif Allaye baade. Honókiyé kessú, de asé, bála bura foóñsai nofaribó, sirif Allaye baade. Allaye tuñí mehénnot nogoillé tuáñre bálai foóñsai fare, tuñí mehénnot goillé tuáñre bálai foóñsai fare. Allattú honó amoró nolage, hotáyo nolage. Te hétalla buliyóre górot boi táiyore azadi tuwódde né, forók noforé. Allaye sailé górot boi táiyore yó dibó. Lekin toóu tuñí mehénnot goró na, tuáñre ekkán asbab diyé de yían mehénnot goríbolla, yían tuñí goró na, yían hoó deri, yían Allar ekkán, súnnotor bútotti, Allar hákamor bútotti, yían. Noóile insán duniyar mazé guñça guñça di beçáito. Dhan, dhan, asan ottú melai dito bóle guñça guñça nofoóñsito né. Untú maincór bútotti manúic ká bair gorér. Allar mazé. Íbar abar guraguri raké. Asá, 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 dhoóñr goré. Ezzonolla ezzonottú ador muhábbot de. Te iín hodún Allar akidar bútotti. Te Allaye sailé ek dece ene mela mariyó di fare, añára beggúnore decót mela mariyó di fare, Allaye sailé añárar mehénnotor bútotti yó di fare. Allattú honó forók noforé. Añára kucíc goríyore age zaibolla buliyore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.